Azul fell-awen srid seg taddart n Uzaknun ass-agi, anda i ɣ-d-ɛerḍen le comité de village n Uzaknun, ad as-nini tanemmirt aṭas aṭas ɣer l'ifṭar-agi collectif i d-yellan di taddart n Uzaknun, ad as-nini tanemmirt, aḥuddu ḥunnu fell-awen. Nettwali amzun d tameɣra dagi, temlal tasa d way turu, tilawin, irgazen, igerdan imeẓyanen, amzun d tameɣra. D acu yifen ass-agi? Ihi, zdat-i ad tili yid-neɣ Faṭima Merzuq, d yiwet i ḥemmleɣ aṭas aṭas. Mi d-usiɣ tikkelt iɛeddan, sliɣ-as tewwi-d isefra. Ay ack-iten, azul fell-am a Faṭima. Azul a tameddurt Msawi, s lferḥ d ameqqran ula d nekkini d-mlaleɣ yid-m ass-agi. Aḥuddu aḥunnu fell-am, ad cekkreɣ taddart Uzaknun i ken-id-yiwin ass-agi ɣer dagi ar ɣur-neɣ, i d-yessemlalen tasa d way turu akken qqaren. Qqaren am zik-nni, tagella d lemleḥ, yebɣa ad yexdem, ad yečč tagella d lemleḥ, d wagi akk i d ṣṣeḥ. Tagella d lemleḥ tessemlalay taswin, tessemlalay atmaten, tessemlalay leḥbab, d wagi akk i d ṣṣeḥ. Ncallah ya Rebbi, ncallah ya Rebbi ad idum wannect-agi. Ncallah, tanemmirt a Faṭima. Tanemmirt. Faṭima d yiwet umi ara xedmeɣ akka tadwilt teččur d icewwiqen d isefra, mazal ad nuɣal ɣur-s. Xalti Baya, azul fell-am. Azul. Teṭṭef-it xalti Baya, wakken ur tt-nessemḥal ara. Azul, ad ncekker akk taddart-agi n At Zaknun i ɣ-d-iɛerḍen ad nečč ass-agi ɣur-sen, d lǧamiɛ. Ncallah d Remḍan aseɛdi, ncallah. Ncallah, xalti Malika. Azul fell-am, lɛeslama-m. Ad ncekker Ḥmed i ɣ-d-iɛerḍen s Azaknun, taddart Uzaknun. D lɛali-t, iɛawen imeɣban. Yelha ṣṣenɛa-agi di Remḍan, aggur n Remḍan, ixdem-it yelha. Yelha. Ṣaḥit, ṣaḥit, kulci yella. Xalti Newwara. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nekkini s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ass-agi ar tmurt-agi, ur tt-ssineɣ ara, ncallah mačči ass-agi d aneggaru. Mazal ad d-nuɣal, ncallah ad nettemlil di teswiɛin lɛali. Ad cekkreɣ mliḥ mliḥ taddart-agi, ad cekkreɣ wigi i ɣ-d-iɛerḍen. Ncallah ṭṭɛam-agi i ɣ-d-issemlalen akka ass-agi, ad t-nečč akk di lehna d ṣṣeḥḥa. D aya, tanemmirt. Azul fell-awen ar taddart Uzaknun-agi. Ad cekkreɣ tamaziɣt i ɣ-d-yewwin ar da, ad cekkreɣ wigi i ɣ-d-iɛerḍen ar dagi. Ad sen-ibarek Rebbi, aql-aɣ ad nečč tagella d lemleḥ. Ncallah d Remḍan aseɛdi, ad ɣ-d-yaf ṣṣeḥḥa d lehna, ula nitni daɣen ad d-yaf ṣṣeḥḥa d lehna. Tanemmirt a xalti Malika, yemma-s n Ḥemmu Merzuq. Amezwaru, tella sslama-nkent meṛṛa ɣer taddart-nneɣ, taddart Uzaknun. S tamaziɣt n Musawi, lɛeslama-s, tewwi-kent-id ɣer tagi. Lḥemdullah, ata di Remḍan-agi, ad nessemlil akk tasa, tarawt-nneɣ yakk, ad nečč, ad nsew di Remḍan, ncallah. Qqim di lehna. Tanemmirt, xalti Lwiza. Azul fell-awen. Aql-aɣ nusa-d ar At Zaknun, ad neɛreḍ lmakla-nsen, ad sen-ibarek Rebbi mi ɣ-d-ɛerḍen. Lɛeslama yakk wigi i d-yusan, wigi i d-nufa. Ncallah d Remḍan aseɛdi, ncallah d amɛic aseɛdi, ncallah. Xalti Malika. Azul fell-awen. Aql-aɣ nusa-d ar taddart-agi, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-ɛerḍen ar taddart-agi Uzeknun. Aql-aɣ nusa-d ad nečč tagella d lemleḥ, ad sen-ibarek Rebbi, ad sen-idum Rebbi akkagi, ig Rebbi d Remḍan aseɛdi. Ṣaḥḥa lfaḍur-nwen akken ma tellam. Ṣaḥit. Tanemmirt wa yilin yid-neɣ ass-agi, nniɣ-awen temlal tasa d way turu dagi amzun d tameɣra akken qqaren di tama-agi, d tameɣra s timmad-is, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen. Tanemmirt-nwen.